gushika isaha byabaye mbayeho nderewe na famiye. byaje gute sinigeze ngira amahirwe yo kubana na papa. narabanye na mama agatoya byagenze gute kugira nuronka amahirwe yo kubana na papa? je ntabyo nisanze ubwanje mbana na mama ariwe nakuze mbona ariko papa hari ndamufise ego usanzwe mu bijanye na bijya byo gufashwa n'umuvyeyi ni mama byose yabigira ariko ubu na mama yaciye agenda yagenega bibaho kandi nanje ndabibona nubwo kenshi ni nkuko nakubwiye hari ibintu twigumizamo ntitubivuge kandi natwe tubibona kabisa kubera ko dutinya yuko abantu kanaka bo tubona nabi kubera ko tububaha tubatinya ugasanga ntituriko turaserura ibiturimo niyo mpamvu nabicishije mu mutsi kubera ko nanje ndabibona ko n'ibintu bibaho. mu majambo arambuye ushobora kuducishiza ko gato iyo ntahe yatumye wandika indirimbo? ndakumbuye ujana na data gusenga ndakumbuye kubona turiko dutwenga ndakumbuye kuzanirwa umukate hamwe na za bombo ndakumbuye gusangira na data aya erega data warahindutse mbega nigiki dadi caguhinduye mu muryango warahemutse abana bawe turagukumbuye usigaye witera ijoro ntukimenya n'ukuntu tubayeho wama winywereye inzoga basigaye bakwita mborerwa erega mama yaratunuye uko utashe wamumukubita akubonye atatangura kurira. indirimbo yatumye abantu bamenya ni sindage ariko ntabwo ari favori yiwanje ntabwo ari iyo ndirimbo yiwanje nkunda muzi wanje ariko iyo ndayikunda kubera ko niyo yatumye abantu benshi bamenya. nimba tuba tukugoye sinzi ko bashobora kuducishirizamo gatoyi kugira abantu babimenye yuko ari wowe nyine tutazanye kopi. haba ku ishure ubwo umunero utubuye nukuri niwabandanya uko nzobivuga baguherambwa abarezi bacu ntako batagira mu kudukebura ufadikanije n'ababyeyi muhira mu kuduhanura sinshaka kuba nk'umugenzi yatwaye indamaza y'ibishure. muri quartier impamvu baba bananyishimiye ndi Rachel jewe nyene nta kintu na kimwe nigeze mpinduka ko ngo umutife ngo ni kubera ngo nabaye umustar. wahitinze sindeka kuja kuvoma sindeka kuja ahantu hose ndagenda navuga mu Rumonge kubera ko mu Rumonge niho nzwi cyane ariko nta kintu na kimwe ntinya gukora ngo ni kubera ndi umustar. mvugana na muntu wese tonza manager ndibuka yarigeze kumbwira ikintu kimwe ati ufise ikibazo ca mibe canke izindi ngwara zo munda ufise ikibazo citwa sekara by'inzira y'ibifunguro ariyo trouble digestif ufise ikibazo c'uburuhe bw'igitigu ufise ikibazo c'itokogwa ry'inzira y'amaraso canke y'umubiri ufise ikibazo co gukomorwa n'igikoko canke ufise ikibazo cyo gufungura ishano canke mu byo wanyoye kazi cyane mu kigo Sanibu kirabigufasha. herawe nawe cyakuzaniye ingaburo muti aliyo gibrote please irabigufashamwo igakemura bigebazo byose twakubariye. woba wifuza icyo tugufasha dukorera muri rohero ya mbere kuri Avenue Pierre ngenda ndumwe inimero 22. mbega wowe uri kure cyane udashoboye kwashika twakure kuri 69 ubusa 87 majana 756 canke kuri 77 93 67 47. turabahaye ikaze cyane kugira ngo amagara yanyu abandanye amera neza kuko gukira indwara niko kuramba.
everybody, so boycotting Mr. Brock at the first came from to the president. Emetre Privar bakunzi bakamo TV turongo kwacu bamutsa iyindi ncuro nandi mahirwe kubana namwe muri abantu bagaciro mazi ko dukundana tubasabye bwa mbere nambere mu subscribe na comment kugira atumenye ivyo tuzokorera ko hanyuma twese ko mutubizi mubizi ni twama tubasondeka mu biganiro twama tubazanira ndetse no musika twahitiyemo umwana akiri muto afimana kanye impandi hambaye cyane donc abantu benshi bashobora kubamona mu ndirimbo ariko batamuzi wariwe no mpamvu twamubahitiyemo no munsi kugira mu mumenye wariwe imbere ko tutangore ka tubanze tubumwanya abidondore ndetse n'abaramutse karibu ndabaramukije nitwa Shwegimana Shweraje tutakaje kugira niga programme y'abakongomani mba mu Rumonge nkorera kenshi umuziki ndafise abavyeyi bose ariko amavuko nyezina ni Ngozi Rumonge twabaye bwimukireyo gusa nibyo muririmbyi kazi naje ko nenda kumva no munsi abakunzi ba Kamo TV atwamatiye banze baramutse ni baramukije byinshi baramutse ndabaramukije bakunzi bacu hama tsenze guca muri byinshi canke byinshi nyene dusinziriza abantu dushaka tuganire kujanye na career umuziki wawe aho utanguriye naho ugeze ubu cyambere na mbere ndashima Imana navuga ko natanguye umuziki muri 2018 aho nari nagiye mu higanwa rya Israel Awards kandi n'ubu nkaba ndaririmo natanguye muri 2018 ntanguze indirimbo yitwa Hinduka musanzwe ndashima aho ngeze kuko hariho intambwe ndiko ndatera n'ubwo itaraba nini ariko ndabishima uko biri kose kabisa vuze ko intambwe ugeze ko bivanye naho wahereye intambwe atari mbi cyane umaze gufisa indirimbo zingahe wahereye kuri yihe ubufini yihe ufise shaje ya mbere ni Hinduka ya kabiri ni Ibaze nawe hama Sindagera hama photoshoot ni izo mfise iyindi nshasha yitwa Ntahama iheruka gusohoka vuba n'ukwezi kurahera izo ndirimbo ufise iyo ubona ya mbere nawe wumva izika kuryohera ari rero natumye kenshi abantu benshi bakumenya n'ivi indirimbo yatumye abantu bamenya ni Sindagera ariko ntabwo ari favori yanje ntabwo ari iyo ndirimbo yiwanje nkunda muzi wanje ariko iyo ndayikunda kubera ko niyo yatumye abantu benshi bamenya nimba tuba tukugoye sinzi ko bashobora kuducishirizamo gatoyi kugira abantu babimenye yuko ari wowe nyine tutazanye kopi haba ku ishure ubwo umunero utubuye n'ukuri ntiwabandanya uko nzobivuga baguherangwa abarezi bacu ntako batagira mu kudukebura ufadikanije n'ababyeyi muhira mu kuduhanura sinshaka kuba nk'umugenzi yatwaye indamaza y'ibishure yabyaye akiri muto none ubu ntacyo yimariye yambereye akarorero nongera ndakuricigwa none nawe ushaka kumuvyaha unyononere kazoza je nageze kumva indirimbo zawe zose uzandika muri meme nuzenya ugomba gutanga message imwe nk'indirimbo nyinshi ziwawe nicyo kintu bisunga kugira wandika indirimbo hari ikintu nisunga nuko hariho ibintu abantu benshi batavuga umengo ubivuze wituye umuntu kanaka umengo uramenje ariko no nabifashe nko kubera ko kuririmba indirimbo yumviriza benshi indirimbo irashika ahantu
rero nabicishije muri ubwo buryo kubera ko ni ibintu bibaho, ni ibintu byirirwa biraba, ni ibintu byamaho. Rero nashatse kubicisha mu kuririmba kubera ko nzi yuko indirimbo zumviriza benshi batandukanye kandi zishika kure, sigure ko message irashika aho umuntu aba yifuza, ubutumwa bugashikira banyenego. Abantu benshi baca bibaza ko waranze true story wawe cyangwa umuntu kana icyo wobivuga kwiye. True story wawe. True story wanje ni indirimbo imwe nahereye ko yitwa Hinduka. Ariko izindi sinovuga yuko ari true story, ariko ni ibintu bibaho muri bike bibaho nanje birambako. Ego. Hinduka niyo uvuga ko ari nka true story irimwe ibintu bijanye n'iki? Irimwe ibintu bijanye n'umupapa atitaho abana, ati ko hari abapapa byose babirekera abagore, umugore akaba ari we araba ibintu by'ishure by'abana, donc araba urugo kandi haba hariho umupapa atitaho abana, ari kuja kuboregwa, atana kimwe usanga kenshi amaze mu rugo. Mumeje ko mbona umuntu uracari muto, ivyo bintu by'abantu bakuru bikuza mu gute kugira kubera inspiration ko kwandikamo indirimbo? Ibintu bibaho bibaho kandi nanje ndabibona, nubwo kenshi ni nkuko nakubwiye, hari ibintu twigumizamo ntitubivuge kandi natwe tubibona kabisa, kubera ko dutinya yuko abantu kanaka bo tubona nabi, kubera ko tububaha tubatinya, ugasanga ntituriko turaserura ibiturimo. Niyo mpamvu nabicishije mu mutsi kubera ko nanje ndabibona kuko n'ibintu bibaho. Mu majambo arambuye ushobora kuducishiza ko gato iyo ntahe yatumye wandika indirimbo? Ndakumbuye ujana na data gusenga, ndakumbuye kubona turiko dutwenga, ndakumbuye kuzanirwa umukate hamwe na za bombo, ndakumbuye gusangira na data. Aya erega data warahindutse, mbega nigiki dadi caguhinduye, mu muryango warahemutse, abana bawe turagukumbuye, usigaye witera ijoro ntukimenya n'ukuntu tubayeho, wama winywereye inzoga basigaye bakwita mborerwa, erega mama yaratunuye uko utashe wamumukubita, akubonye atatangura kurira. Hinduka hinduka ugaruke mu rugo wubaka umuryango, hinduka. Ushobora kuduha intahe gato yatumye wandika iyo ndirimbo Hinduka, kuko wavuze ko ari nka true story? Ni gushika isaha byabaye mbayeho nderewe na famiye. Byaje gute? Byaje gute? Sinigeze ngira amahirwe yo kubana na papa. Narabanye na mama. Gatoya byagenze gute kugira nuronka amahirwe yo kubana na papa? Je ntabyo nisanze ubwanje mbana na mama. Ariwe nakuze mbona. Ariko papa hari ndamufise. Ego. Usanzwe mu bijanye na bijya byo gufashwa n'umuvyeyi, ni mama byose yabigira. Ariko ubu na mama yaciye agenda, yagiye niga 5 nsigara muri famille. Mu buzima bwo kubaho utazi papa cyangwa utanamwikeka byari bimeze gute? Ndamuzi, ariko urashobora kumumenya ntagire ica kumarira, ariko kubera mbyaye byo nyine ndabishima. Yego. Ku buryo umuntu udashobora guhura n'umubarabara uvuga ati papa ameze gute nawe akakuramutsa? Duhuye turaramukanya, ariko ntabirenze. Ubwiwe avuga yuko habayeho kubeshegwa, umva nibiba bindaba. Eh. Ariko nabajije mama papa n'uyuhe anyereka we nawe aravyanka, mva
ibyo ntibica bindaba. Gusa mama we yaragerageje kwitaho ku buryo mama yaragerageje nta kintu na kimwe nigeze mbura mu gihe yari ahari yarabaye papa araba mama usanzwe yarabikoze neza ntaco nigeze mbura ahari. Gatoya ugitangura kuririmba mama we yavyakira gute muri famille? Musanzwe mama niwe muntu wa mbere abizi neza aho kubera ko umwana wawe umuzi ubuzi ikimurimo ubukibona. Mama niwe abizi neza kandi niwe mufana wanje wa mbere, niwe abikunda ko ndabikora, niwe anampa imitwe ati kora ikukora uko. Ariko papa wanje bisigure ko mama wawe anamufasha kwandika indirimbo sometime arampa ibyiyumviro. Ariko papa ntabwo byamuguye neza, ntiyigeze abyakira neza, yabonye ko ari ibintu kwikomeye sana. Ni mu ndirimbo nyinshi ndetse narabonye uri kuraririmba muri ceremony kanaka wambaye uniforme kaki sinzi yari Izere Award. Izere Award cyari bimeze gute ubonye bakwizeye bakutora ukajamo bandi? The first time cyangwa hari izindi competition nyinshi wagiye ndamaze kuja muri Buja FM Kids na Izere Award nzo competition maze kujamwo. Izere Award ya mbere ya 2018 nari na presence hinduka ntiyashoboye guparticipa nabaye wa seti, ariko iya 2022 nabaye wa kabiri mu bantu du seti. Uratanguye kuririmba urasohora indirimbo zibiri cyangwa 3, wabonye abantu bazakiriye gute muri rusange? Mu bisanzwe nicyo nabonye cyo umuntu ashobora gusohora indirimbo nyinshi ariko hakabamwo imwe imenyekanisha. Sindagera yaramenyekanye kubera ko ata video nimwe nari bwakore, abantu ntibari bazi wayiririmbye wariwe. Ariko ubu nasohoye Ntahama niyo nabonye abantu barayiravye ku bwinshi bayakirana igishika kandi narabikunze cyane. Indirimbo ishika mu bantu neza cyane niko bumvye kuvuga muri mani. Yego. Donc na video wakoze muka twarumvise ko ijya audio wakoreye muri Muzenya studio ikomeye cyane hano mu Gisagara muri Bantu Boy ndetse ikorwa na Endomike ngamba ntibeshe. Byagenze gute? Amafaranga byari bimeze gute? Wakoreye for free cyane hari undi muntu amenye mu amafaranga warakoreye ibintu byiza? ndase umufasha ubimenyera byose turekanye no mu by'umuziki no mu by'ubuzima aramfasha. Yitwa Elvis Mapound, niwe navuga ko ari manager wanje. Afitanye contact na Bantu Boy ariko yararishe Indomike arankorera kandi Indomike ahari hose ndamushimira kubera ko iryo ndirimbo tugenda kuyikora yarambwiye ati ngira ndagukorere hit kandi nibyo yarabaye hit, ndamushimira pe. Yego. Indirimbo irabaye hit yabaye go trend ko abantu benshi anteta sinahoje n'imyaka yawe ufise ko abantu benshi bashobora kwiyendako. Barashobora kugenda ariko n'amajambo ririmba ko ati amajambo nabaye cyane ni umwana yakora amajambo usanga imyaka yawe kugira banagutaho bose ngo bakwiyendako. Bashobora kumyenda ariko le 15 z'ukwi 10 ndakwiza 20 ans. Urumva kari umwana akiri muto agikeneye gushigikirwa cyane kugira ibikorwa bye bandanye bishika kure. Arafise indirimbo shasha yitwa Ntahama. Yego. Ntahama ni indirimbo yakoreshejwe mu King video dusanzwe tuzi ikibiro yamenyekanye cyane muri cinema. Abenshi baramuzi ni Sami. Byagenze gute kugira umwiyegeze ngo ngo muri clip yiwanje ninge n'abastar mwengo baragoye? Sije namurondeye baravuganye ko hari n'ibyo bahora bafashanya n'umugore wa manager bakina basanzwe bakinana amafilme. Rero kujya nawe aramufasha ambwira ati mfashirize umwana arajamwo ntibyagoranye
twaragiye turashutinga nawe nyene arazana amayide kuba ko indirimbo ishutingwa nka filme nuko nabivuga. Wavyakiriye gute gukorana n'umuntu afise izina mu gihugu azwi cyane? Ni experience wakuye ukorana na byarandyoheye cyane kubera ko cyambere naravye ko birimwe akarusho kubera ko n'abantu bashaka kwiraba ko nawe ari mu ba postinze link mu bagiye kwiraba umva nyene n'ibintu biba bifise agaciro cyane. Bimeze neza. Yego. Okay, uragiye muri studio urahindura indirimbo 2, 3, 4 ndetse ku bintu bijanye no kwinjiza amafaranga ubibona gute abantu bagutumira uze kubafasha kuririmba mu biteramo ko hari igiteramo kama ku mashuha twakubonye mu wagaragayemo amashuha bimeze gute? Amashuha festival sinavuga yuko bondiha kubera ko ijya iba ari Ivo Music Present niyo rebondingo sinavuga yuko aho bondiha kubera ko bari by'iwacu Michezo wa ndani ariko ku bindi biteramo akenshi ngaragara mu biteramo byo mu Rumonge baravugana bakampa ifanama nkabafasha niko ndabivuga kubera ko sindagira ko ntambwe yo kuvuga ngo banzane ku mahera menshi donc nayifana gusa hama nkabafasha. Uri kuri stage wabona abantu bakwakiriye gute? Ibintu byari bimeze gute? Ndashimira abanyarumonge cyane nabanje nduwabo nta gihe na kimwe barigera bantenguha kabisa ngo bareke kunyakira neza. Baranyakira neza ko Hashe urasohoye hit abantu barayikunze cyane abantu irabaryoheye cyane muri quartier kwishuri byari bimeze gute? Niwagara nk'umustar byari bimeze gute?